bann sakrifis la, e nou kone ki le konba, tan ki nou pa dan Lasanble, inn vote e inn signe par le prezidan, zot tou kapav zwe ar nou. Mo dir bann kamarad, mwa, mo dir li, pe inport ki mo ete politikman, mo pa per pou dir li, e mo dir li devan leper. Mo pran zis leper, parski sinbol pli for ki nou tou ansam reyini. Le sinbol per. Mo dir enn zafer. Zanfan kone bonom Nwel pase zis le 25 desam. Tan ki pa gagne, napa ankor bonom Nwel. Ki li kler pou nou tou. E donk, langazman ki mwa mo pran antan ki avoka, antan ki imin, mo pran langazman devan bann grevis e per ki nou pou pran, nou pou kontigne, e laviktwar se kan nou gagne, lerla mwa mo kapav dir nou retire. Ankor enn fwa, mo dimann mo kamarad de met fin a so lagrev ofisielman, le de zot de met fin a zot lagrev. Mo remersie zot fami pou inn soutenir zot, tou dimoun ki inn soutenir zot. E kan nou met fin a lagrev, se enn lot konba. E prosin reynion ki pou ena ant lekip legal, se pou fer li vandredi tanto, pou rediz lalet ki pou avoy tou lider. E lalet ki pou avoy tou lider, nou pou rann li piblik. Kifer nou pou rann li piblik? Koumsa bann lider pa kapav dir fakter pa'nn pase, isie pa'nn pase, zot pa'nn lir li, me kan zot pa'nn gagn li, zot pou gagn li atraver lapres e zot pou bizin reponn nou par an ekri. Mo panse zot bizin gagn letan pou kapav reponn nou, parski li pa konsern zis nou, li konsern enn seri de problem ki ena a Moris e osi a Rodrig. E ou pou sirpri, si nou pou azoute per, nou pou azout Agalega, ki ena dimoun deza inn koumans osi pran bann zafer sertin dimoun, me le konba pa'nn al osi lwin, me li pou bizin pran dan tou so profonder.